Cari spectatores, ecce termae Caracallae. Caracallae? Num Romae sum? Immo, non sum Romae. Sum in Germania. Sum in Oppido, quodam, cuius nomen est Baden-Baden Germanicae. Aquae Aureliae est nomen Romanum. Baden-Baden significat balneare, balneare. Cur balneare? Quia sunt termae. Caracalla enim imperator termas veteres restitui iussit. Haec termae sunt termae nostrae, termae hodierni temporis. Sed sunt etiam ruinae veterum termarum. Cridaliud dicam vobis, hoc oppidum Baden-Baden, aquae Aureliae, est situm in meridione Germaniae, prope limen Franco-Galliae. Et ecce, descensus ad termas, non videntur termae, videtur locus autorae dies factus, ad autoraedas sistendas, sed non est. Sunt ruinae termarum antiquarum, ed est museum. Ecce inscriptio Marco Aurelio Antonio dedicata. Marcus Aurelius Antonius, nomine Caracalla notus est. Ecce sunt vasa ex quibus ii qui termas frequentabant ederunt et biberunt. Ed ecce res variae quae abis qui frequentabant termas amissae sunt, ut exempli gratia ornamenta. Puto me nunc satis dixisse, itaque si placet, amabo subscribite canalio meo. Valete.